Ua yaus, ua rau tsis, txhob plig los plog lawm. Txhob ntim, txhob ntim. Tso nrau ua tsis tiag lawm. Zaum no nrau tiag tiag lawm. Hlais tsiv kawg lawm. Zaum no ua tsiv tiag tiag lawm. Qhov muag dua tiag lauj. Nqa tej qhov muag na lauj. Nqa tej qhov muag ua lauj. Tsaiv kub heev. Na, ua kib kuj kuaj tiag lauj, khiab nrad lauj. Txhob ntim, txhob ntim, txhob ntim, txhob rau, txhob rau. Ua cas, txhob ntim, txhob ntim. Raj dawb pem no. Niag pub tsaus heev los nim hab hawb. Ua rab kub dav nqa tsis tshua los. Rab kub dawb, rab dawb nqa qhov muag xwb. Tes tau tej to tas ub. Ua yaus, nplaum tej xaus kuj. Ua ntshav liab vog lauj rau lub qhov muag tas piam ne. Tas raug ib teg nqes ib teg qhov muag ntshav liab vog lauj. Txhob ntim lauj. Ua tshuav rab pem thiab lauj. Rab pem ne kub ntev leej tshim ntag lauj. Tab tom tso tuaj na lauj. Ua yaus, nqa tej kub pib plaj plaj xwb ntag lauj. Ua yaus, ua yaus, ua yaus. Xav peb tej hais kuj rov kag kag ni tiag miv. Tej xav ua ceeb tas tas no tsis rau dig kiag li no. Pw kiag lawm ntag lauj. Thiaj tsis tshua rau yog. Ua lauj, ua yaus, tsis tso tseg kiag lauj. Ua yaus, xais. Rab kub ni nqa zoo cas qhov muag heev. Rab loj kub daj ni ni hais. Ua yog yog nplaum nyob ni. Npuaj tiag, npuaj tiag. Rab kaum lias li as. Ua nqa ib teg qhov muag, xav tseem tos teg nqa qhov muag. Qhov muag piam tas lauj. Ua tsis kam tso maub mab xwb. Khiav lauj, yuav khiav. Tsis rau dig, kub rau qhov muag xwb. Nqes tej qhov muag khiav. Nqes qhov muag lauj. Ua rab kub ni nqes qhov muag, rab dawb ni nqes qhov muag ntshai lauj no. Tib tsis tau. Rab rau qhov muag piam tas. Rau qhov muag piam tas. Mob, ntshai liab vog xwb.